Цӕгат Ирыстон архайы проект «Стратегия пространственного развития России», зӕгъгӕ. Абон ыл нӕ бӕстӕйы субъекты разамонджытимӕ ӕрныхас кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Мутко. Ӕппӕтуӕрӕсейон видеоконференцийы архайдтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Уӕрӕсейы райрӕзтӕн уӕлдай ахъаз у хӕххон зӕххытӕн конд сӕрмагонд программӕ. Йӕ фӕлгӕты бакусдзысты хӕххон хъӕуты инфраструктурӕйыл. Туристтӕн та дзы аккаг уавӕртӕ аразын хъӕуы. Видеоконференцийы рӕстӕг бӕстон ӕрдзырдтой энергетикӕйы ӕмӕ хиконд хӕрзхъӕд продукци уадзыны фарстатыл. Уый тыххӕй та хъӕуы паддзахады ӕххуыс, амалхъом адӕмӕн гранттӕ дӕттын ӕмӕ кооперативтӕ аразын. Ахӕм мадзӕлтты руаджы хӕхты хъӕууонхӕдзарадон куыст чи кӕны, уыдоныл бафтдзӕн. Уый та хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн хӕххон хъӕуты рӕзтыл. Биоэтанолы куыстгӕнӕг заводтӕ дӕр нӕ республикӕйы хъуамӕ фылдӕр уой. Республикӕйы экономикон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн ахъаз уыдзысты. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ чи кусы, уыдон ӕххуысхъуаг сты. Республикӕйӕн пайда сты дыргъдӕттӕ дӕр, уӕвгӕ сӕм сӕрмагонд цӕстдард ис. Мӕздӕджы районы социалон-экономикон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ ног фӕндаг дӕр. Фембӕлды куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй стратегийыл дарддӕр дӕр кусдзысты.